Wah, topinya warnanya apaan tuh? Oranye. Sekarang kita mau ke pasar malam. Mana? Pasar malam. Let's go. Mau kemana? Mau kemana? Abang beli buku warnain aja ya, mau nggak? Kak, ada itu deh lucu, ada Kuromi. Abang mau beli apa? Mana puzzle yang mana? Gambar apa coba ambil? Apa juga banget. Katanya kamu nggak bisa masang ya? Ini salah. Bukan yang ungu itu. Yang mana jadinya? Abang mau yang mana? Abang nyari ini. Yang mana? Abang puzzle. Ya. Kasih lihat dong, kasih lihat, kasih lihat. Wah, mana kasih lihat? Power Ranger. Yoi. Warna apa? Ini yang kuning nih, ada yang kuning. Nope. Apa yang biru? Biru. Ini double. Kamu bisa ngambilin dua ini. Kita taruh yang itu. Oke. Karena kalau nggak mau puzzle nggak apa-apa. Buku atau nggak buku Kak? Nah, kasih lihat Kak. Bang, kasih lihat bang. Bang beli apaan? Abang. Abang beli apa? Yang mana, Mam? I don't know that. Bang, ada ondel-ondel, Bang. Tuh, Bang. Wow. Ondel-ondel, Bang, joget, Bang. Bang. Bang bayar dulu Bang itu Bang, Mama. Bang bayar dulu sama Mama. Oh wow. Kakak mau mainan apaan? Mau mainan di situ? Mau warnain? Sama masak-masak.
buat Doraemon. Doraemon warnanya biru ya Kak ya. Jangan keluar garis Kak. Oke. Wow. Wah, topinya warnanya apaan tuh? Oranye. Ini Doraemonnya kreasi sendiri ya Kak? Saima. Saima. Ayo ke tempat ikan. Mana? Ada ikannya nggak? Ada. Wow. Yuk, mana abangnya ya? Panggil cari-cari, abangnya mana? Mana cari abangnya? Itu abang mau duduk di mana? Fokus. Kamu dapat? Apa? Ih, goyang-goyang di tekangan malu. Wow. Wow, sudah 3. Yes. Ini bang pada kabur di sini bang. Jangan pegang-pegang kucing. Wow. Wah, ikan abang udah ada 4. Datang di sini, wow. Di motor sekarang, wow. Ini punya kakak. Kita lihat Rasyad sekarang. Ayo. Bangnya dapat. Abang udah berapa bang? Rasyad. Jadi angkat-angkat babang. Mana punya abang? Rasyad. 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 Abang yang mana bisnya? Itu. Yang itu nabrak ya bang? Tabrak. Bisa nggak? Ayo jalan terus jalan. Iya tuh berangkat. Tuh bang, ditabrak, dorong. Wih, serius banget dia mukanya. Jangan curang, ayo.
Jangan lupa subscribe ya teman-teman.